¿Dónde estamos? No sé, estamos en el bosque. Hola chicos, bienvenidos al bosque. Ustedes tienen una misión, tienen que rescatar a los niños, pero ten cuidado porque hay un ciervo que va a atacar a ustedes. Bueno, nos vemos. Necesitamos madera y carbón para encender el fuego. Oh, Ya tengo madera. yo también. ¿O no? Se hizo de noche. Hay alguien viéndonos. Bro, eso no es una persona. Es un ciervo. Es muy alto. Tiene la cara muy extraño.